Sah, sial jasa si RT. Gua begadang dari semalam belum tidur. Atau gua kalau keliling siang-siang mah ya awak gua. Udah malam kagak tidur gua. Nah, mending gua tidur sama si RT lah. Mana ini hari kemarin-kemarin nggak ketemu-ketemu rumah si Om. Sampai numpang salin di rumah orang sih. Kalau terus-terusan numpang di rumah orang mah malu. Mendingan jalan aja lah nyari rumah si Om. Ada Pak Ansip, coba aja aku tanya dulu, kali aja dia tahu rumah si Om. Pak Ansip, tunggu. Iya, ada apa? Pak Ansip, aku mau nanya. Siapa 87? Mau nanya apa? Mau nanya Pak Ansip, tahu rumah si Om nggak? Siapa si Om? Om aku lah. Iya, siapa namanya? Iya lupa, namanya Om Esin. Oh, RT Esin. Atau dia mah RT saya. Oh, sekarang Om Esin jadi RT. Iya. Terus Mbak ini mau kemana? Nanyain RT Esin. Aku mau ke rumah RT Esin, mau ke rumah Om aku. Oh, jadi Mbak ini keponakan RT Esin? Iya, aku keponakannya Om Esin. Yaudah Mbak, ayo saya anterin. Sekalian saya numpang tidur juga Mbak di rumah RT Esin. Mari Mbak. Buset, Ansip kemana nih? Gue suruh keliling kampung, nggak kelihatan batang hidungnya. Duh, coba ngolonyok nih. Buset, sang si penuh, siapa dia mah mampuan? Di RT no. Ah, domelin mau gue sama RT domelin. Sip, selamat lu. Apaan teh? Atuh lu gue suruh keliling. Pen jangan-jangan mampuan lu. Mbak no, om mbak no. Oh, itu Om Esin. Lala ya? Ya Om, ini Lala. Oh, ini Lala. Udah gede ponakan Om. Ini apaan do namanya do ini do? Itu putri malu bego. Si tidur. Tuh kan tidur dia bego. Tidurlah. Emang ini putri malu namanya do? Ya tis, Nora. Bentuknya kagak tahu. Coba dah lu pegang. Coba. Cien do. Iya kan? Iya. Tidur dia. Emang tidur lah begitu tidur. Ya tidur namanya. Tidurlah. Tidurlah. Tidur. Iya tidur. Tolol, ngerusakin tanaman ayah. Ketahuan si RT domelin lu, geblek. Emang si Mari bisanya ngerusak tanaman doang. Ish, gua mah salah apa-apa gua mulu atuh tanaman nemu sendiri ini, macam si RT ngomel. Jih. Duh, empuan yang kemarin lu ajak kejar no. Nundu ayo lah, parahin lah. Sah, ayo. Gua ayo parahin lah. Bang Acep, emang kenapa kemarin pada larian aja? Iya, emang kenapa itu pada larian aja? No, si Mindo, ngikut-ngikutin gua ya, ngejar-ngejar puan. Jangan Bang Acep mampuan mulu. Alah, si Mindonya ya mati tilan, ngikutin gua ya. Emang si Mindo jelek juga so pak boy. Iya pan, emang jelek gak rungsep. Iya. Gangguin abang gua bahagia ya. Iya, di situ ada empuan, di situ ada si Mindo, makanya medu dia yang udah ngikutin gua ya. Udahlah jangan dipikirin Bang Acep kalau nerungsep begitu. Yaudah ayolah Bang Acep. Ih, Acep mana nih? Nggak ketemu-ketemu. Ih, Acep ono. Acep. Ih, ada yang manggil gua, Cep. Cie itu Bang Acep. Jangan nengok Bang, jangan nengok. Biasanya kalau manggil sekali doang mah dedemit. Ci, tolol. Ini mah suara beda. Adem. Acep. Iem. Iem, kamu ngapain kemari? Acep, aku pengen ngomong sama kamu. Mau ngomong apa? Kita kan sudah tidak berhubungan lagi. Aku mau ngomong serius sama Acep. Yaudah Cep, lu sana Cep, sama si Topan pergi. Ki, Bang Acep begitu amat sama kita. Gua ada urusan penting ini. Dari sono ya. Udah Cep. Sono. Ntar gua bagi duit. Nurut apa sama abang mah? Bagel tar gak? Ya udah yuk. Nuh ada pos. Jalan. Lepas, lepas. Lu apa-apa nubruk gua. Kita mau kenalan teh sama Puan. Nih, gua bakal. Ponakan gua itu, gua pengen tahu mah. Ponakan RT rupanya, Ri. Iya, Ndut, masa nggak mirip? Go, atau bukan bapaknya? Ih, masa dia mah cakep, ini mah jelek. Justru kagak mirip. Mau apa? Buset, mau kenalan teh, beli jasa. Nggak boleh, belum muhrim. Lu mendingin pulang, gua serimpung nih. Galak si RT, Ri. Begitu dia mah bawa lahirin, Dok. Iya, Ndo. Si RT gak bohongan. Masih lo kenalannya kagak boleh. Udah mendingan pada pulang nggak lu? Pada pulang nggak lu? Emang dia bertiga itu siapa? Biasa gua masih ladek, rusep dia mah mari. Alah lu sip. Lah kalau lu tengi kayak kerupuk kaleng. Udah lu pulang, pulang, pulang. Pulang, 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 pulang. Nggak puku-puku jasa kalau masih ladek. Ini ampun dah. Udah, kita pulang dah. Udah sore, lagatnya udah mendung. Yuk. Ayo, Teh. Dulu kamu kemana? Pas aku lagi sayang-sayangnya, kamu malah ninggalin aku, malah nikah sama yang lain. Iya, maaf Acep. Alah, begitu mulu. Maaf Cep, waktu itu aku sempat dijodohin sama orang tua aku. Pas aku udah mulai membuka hati, aku malah diselingkuhin. Terus kamu ngapain kemari? Pas aku udah berusaha ngelupain kamu. Tega sekali kamu. Iya Cep, maafin aku nyesel udah kecewain kamu. Kalau bukan karena hati kamu udah ada di hati aku, kemungkinan kamu tidak aku maafin. Sakit hati aku, Yum. Terus kamu maafin aku nggak Cep? Ya, aku maafin. Dulu aku sempat merindukan kamu. Dari setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap hari, setiap minggu, setiap bulan, bahkan setiap tahun aku merindukan kamu. Cita lo, no, perlu larian aja. Kalau ngerukun anak, ego jasa. Iya, aku keponakannya Om Esin. Yaudah ya, Mbak, saya anterin rumah RT Esin. Sekalian saya numpang tidur juga, Mbak. Wah, Action. Dulu kamu kemana? Pas aku lagi sayang-sayangnya, kamu malah ninggalin aku. Malah.